Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Ngaq Shirmir nar Ciqlav paw laer kur ma-awr, ngar iqnui aqjeq garkawv nae sarkir kamq lar nga aernar, Aqda Miqyaer nae ngaq jawrgar guv-eu jeq lavtaq naeqlaf-awr, aqjeq nga aernar, ngar nymr pov of le ngae tiqjawr, irbaq sanqbof sawr gar yawq yawqha lukeu khar khar ya ir-a-awr, teumirnae ใบขับขี่ ya dzanr-awr, ngar khawf ni noeqshaq ma, ใบขับขี่ ya dzanr laer tiqjawr par lukeu gawq maqkhar nya laer tov ghae mirnae, nar par noeqshaq dzaeq nar ngar maqcawq yawqghaq nae ใบขับขี่ dzanr ya dzeur nae ngar tiq ghaq taef-aer maqdzanr nya dzaeq lar mirnae, aqlaer noeqshaq ma-awr, nar ngar yaerdawq khawqnymr of le-awr nae เรื่องทำใบขับขี่ teu aqlaer dzanr ma-awr nar, วันที่ได้ไปสอบใบขับขี่ ngae khawf aryuif tiq ghaq hawr aqnyir tiq ghaq nae aerdawq kawvlov ir ma-awr, nar ir ngae nar วันแรก ngae nar, aqlaer ปฏิบัติ ya dzanr-aer-awr ปฏิบัติ dzanr ngae tiqjawr khawf ni, aqlaer ทำได้นะคะ Nar ngar khawf laqkhaq caer mya aqlaer ปฏิบัติ teu dzanr nya mirnae paw maqnoeq-a war yawq yawqha teu dzanr nya mae laer, nar nyiq nui tiq nui ngae nar, ทฤษฎี ya dzanr-awr ทฤษฎี teu nar, รอบแรก maqpaq nar ngar aryuif tiq ghaq paq taef-awr ngar hawr nae aqnyir yawqghaq maqpaq nar-awr nar, ardov ที่ใบขับขี่ dzanr gar jawr deuq nar aer-a war-euq smq nui dzeur-ir nae oe laer aer-a nar, ngar khawf ni euq laer aer ma. Nar of le nae yaerdawq khawqnymr bae of le ngae tiqjawr ngar khawf ni ทบทวน aqlaer ทบทวน mawf-eu war-euq teu khawr aqjox dzanr-a laer, nar smq nui dzeur-ir nae ir nae ใบขับขี่ sawf ngae tiqjawr, รอบแรก ngae ngar khawf ni maqsawf paq nar-awr nyiq pov bi dzanr-awr รอบแรก khawf maqsawf paq nar aerkhawf ni aqnyir tir ngaq nae ir-eu khoerghaq nar รอบแรก ngae nae sawf paq nar-awr nar aqyawf maeq ter of ir-a nar, nyiq pov tiqpov dzanr ngae, ardov deuq nar aer-a war-euq yawmuiq paq-aer, yawmuiq paq-aer sharnoeq nae smq de laer-a tar nymr pov khawf ni maqpaq nar smq nui dzeur nae ya oe-ar siq nar aryamq khawf ni jir-a laer-a. Nar ngar khawf ni arcuiv ghawqmyanr ni sharnoeq sharnoeq jawr ma-awr war-euq teu khawr tmq mae laf laer nar, tov-aer sharnoeq sharnoeq jawr ngae tiqjawr ngar khawf ni guiqlanq shar-awr Aqda Miqyaer baenae tanqsar maq war-euq aqbur baenae-euq teu bi paq naeqlaf laer paw war, tar par maqpaq nae par of-aer nar khawf ni aryamq jir mirnae laer-awr, nar ngar arcuiv ghawqmyanr ni tov nuir nuir jawr ma-awr nar gordeuq nae ngar khawf, aqjox khawf paq mae heupov laer tov noeq nae smq ma-awr smq ngae tiqjawr khawf ni paq ma-awr, nar ngar khawf ni laqkhaq caer ma paw-ar maqnoeq haw-a war aqdui ha nae guv-eu teu haeq laer dzanr nya laer maqnoeq-awr, ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv gui mawf mya-awr, jaceuq deuvma 56 deuvyaq 3 haeq laer aertaq-euq mae. Ngaq-anr khar guvlar ngae ngar nawq ghoe ma. Jarlif heudeuq nae ngar jeq dzaw ya nga aernar, ngar khar guvlar ngae ngar Aqda Miqyaer-eu baq ghoe-awr nae ngaq guv teu lavtaq naeqlaf lof-aer nawmaf khawf ni guv-eu jeq ya tmqpuq ngae maqaer, maqdzanr nya le tmqpuq ngae khawf ni Aqda Miqyaer baenae guiqlanq shar-eu laer aermawf mya-awr guiqlanq huiqma.